Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы комитет Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ иумӕ бакусдзысты нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты райрӕзты пъланыл. Уый хъуамӕ дзуапп дӕтта горӕты фӕлгонц рацарӕзты нырыккон домӕнтӕн. Ахӕм хӕслӕвӕрд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта хицауады ӕмбырды. Регионы разамонӕг горӕты администрацийы ргом аздӕхта Дзӕуджыхъӕуы фистӕгӕйдзӕуӕн ахизӕнты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл бабар кодта бацӕттӕ кӕнын се сцалцӕг кӕнын мадзӕлтты проектыл бакусын. Сӕйрагдӕр та уый хауы ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ социалон объектты цур цы ахизӕнтӕ ис, уыдонмӕ. Хицӕн ныхас ма цыд горӕты сӕйраг парчы цадтыл. Ныссыгъдӕг сӕ кӕндзысты ӕмӕ сын сӕ бырутӕ айсдзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕгмӕ бахаста хъӕппӕрис бӕлӕгъты станцӕ сног кӕныны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло фӕнысан кодта, Сабырдзинады проспекты арӕзтадон куыстытӕ фаг рӕвдз кӕй нӕ цӕуынц, уый. Там все вычистили, разрыли, грунт есть, понятно. Но дальше ничего не происходит. Паспорта объекта нет, кроме проблем людям, это больше ничего не составляет. Поэтому давайте тоже определитесь, когда мы там проведем штаб этой стройки или там ремонтных работ. Вообще все вот эти вещи надо брать на жесткий контроль и начинать с них хотя бы раз в неделю на месте проводить соответствующие заседания оперативного штаба. Карз ӕфхӕрды хуызы регионы разамонӕг йӕ хъуыды загъта Дзӕуджыхъӕуы хӕдтулгӕты ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕры фӕдыл дӕр. Горӕты фӕндаггон змӕлды инспекцийӕн бабар кодта администрациимӕ иумӕ ӕвӕстиатӕй уыцы фарстайыл бакусын. Ныхас ма цыд республикӕйы фӕндаггон змӕлды сӕрмагонд центр саразыны тыххӕй. Ахӕм центртӕ ныридӕгӕн ис Мӕскуы, Казань ӕмӕ Тверы. Что под собой подразумевают интеллектуальные транспортные системы? Это контроль за светофорной сетью, за транспортной сетью, метеосистемами, за транспортными потоками, упорядочивание всех систем передвижения транспорта на территории республики. И это безопасность движения на дорогах. И республика сделает в этом направлении шаг вперед. Это, скажем так, на Кавказе пилотный проект. И я думаю, до 2024 года мы реализуем эту программу.